Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Toi báin, aijja ar uggwá hóbor házir ói age, hás gorí aijjar ibár mazé illa alok alok zaga hóbor ókkol asé, hás gorí Yomonor ar Folostinor, endilla Afganistanor mazé zibá búsal báiye manúic ókkol beca beci mara giyé ar gáil óiye, report inore hoiyé monore, hás gorí Cainar mazé uggwá zibá meeting óiye, 10 Koriyan dec loiyóre, ei meetingor babote kessú hóbor ókkol hoiyum. Onorar foila cúruttu kintu añí onorare ziyán Yomonor hóbor asé yíanore hoiyum. Yomonor taalluk gorí hóbor ókkol ziín asé yíanore hoiyum. Hás gorí báin onora uggwá video diyum, íba sailé onora buzí faribá. Toi báin onora video só, video zibá dekóra, ibár mazé buzzón báin, report mutabek onorare yar age hoilam de, zibá ki asé Yomonor Houthi group or uggwá prime minister zibá asé, íba só Israelor hamlar zoriya beca beci manúic ókkol mara giyé, onora só, beca beci aró commander ókkol mara giyé, yían onora só, er lac ókkol ziín onora dekóra, buzzón báin, muruda ókkol dekóra, yían loi buzá zar, yían loi buzá zar, zibá prime minister asé báin, íbar fúañti zun manúic ókkol mara giyé, yó hom Houthi group or commander ók, yáto oinno manúic óile ók, buzzón báin, Houthi group or commander noóile Houthi group or member óile no fare né báin, sadaron Houthi group olla buli military operation goré de endilla member óile no fare né, endilla mara giyé de endilla báin, onora ziín dekóra, er mutabek buzá zar, zibá prime minister asé báin, íbar fúañti aró beca beci Houthi group or member ókkol mara giyé de yían dahá zar báin video mazé. Toi báin, hás gorí ore Israelor torfóttun hoiyé de dawa borabor sóthik óiye. Kiyólla hoilé báin, Israelor torfóttu fúrafúri information ar fúrafúri thíkana loi bade toi hamla goré de. Ótolla buli Israel hamla ziín asé kamiyab, zendilla Iranor mazé hamla ókkol goijjé, onora hoi faro jasusi gorí ore, hoi Iranor commander ókkol hoçé asé, yían sairé, endilla Houthi group or commander ókkol hoçé asé, endilla age lóti furan sobut ókkolore dola gorí gorí, endilla jasus ókkolor áta sobut ókkol dola gorí gorí endilla hamla goijjé de. Yíanolla buli onora só, endilla hótornak gorí ore endilla hodún Houthi group or endilla dhoóñr dhoóñr commander Israel hamla zoriya mara giyé. Toi báin, ekkán sobse beci dhoóñr hóbor, hás gorí Israelor torfóttu hamla goijjé Yomonor Houthi group or prime minister or maijjé, endilla aró Yomonor Houthi group or manúic ókkol mara giyé, zunore onora video mazé deikkó, endilla beca beci mara giyé de yían dahá zar. Toi báin, hás gorí yá bade onora só report or mazé ki hoór. Hamla to goijjé thík asé, Iran endilla prime minister or maijjé thík asé, Houthi group, kintu Israelor ziín dhoóñr dhoóñr government or leader ókkol asé, mane ziín dhoóñr dhoóñr commander ókkol asé, endilla leader ókkol asé government or, ínor security re barai diye, Houthi group or uore hamla gorí bade ínor security re barai diye kiyólla hoilé, toi Israelor ziín government or dhoóñr dhoóñr ki ókkol asé, mesalot tor minister ókkol asé ya, endilla ítarar uore kiyólla security barai diye hoilé dhor, Houthi group e hamla gorit fare, yáto ba ze hono time mazé Houthi group e dhoóñr operation solait fare, yíanolla buli dhore, endilla dhoóñr dhoóñr ki ókkol asé, minister ókkol asé, dhoóñr dhoóñr security cabinet member ókkol asé, ítarar uore endilla security barai diye Israelor sorkaror torfóttun. Toi ibá hás gorí Houthi group ottún elan goijjé de, jong hótom óibo de no, yá jong ibá abar cúru óiye de. Jong hótom óiye de no, añárar edduggún mara giyé, ammá jong hótom ói giyé, tuáñra ente aribá, Yomonor Houthi group hamla no goríba, ente aribá sai, kintu jong hótom óiye de no, jong aiya noiya cúru óiye de, en hoiyóre Yomonor Houthi group ottún elan goijjé, yíanor dhore Israelor torfóttu security re barai diye, en hoiyóre hoi, Yomonor Houthi group ottún hamla goríbo hoi, dhomki diye de yíanolla buli hoiyóre. Toi báin, hás gorí onorare aijja ziín hóbor hoiyum, ín óilde Folostinor hás gorí Gazar hóbor ziín asé, ínor hoiyum. Hás gorí Israelor torfóttu báin ekku hamlar mazé, e giyé dinor mazé ekku hamlar mazé 29 zon lóti Folostini manúic ókkolore mari félaiye, en hoiyóre hoi báin, ekku hamlar mazé 29 zon. Al Jazeera report mutabek báin hozon 29 zon, ere bútore fañs zon zun hána surai diye giyé de endilla manúic. Mane ere bútore 29 zon zun manúic mara giyé, ere bútore fañs zon en manúic de, ziíne waiccá tiraccá, buzzó né báin, hána surai diye giyé de endilla thalor uore hamla gorónor zoriya fañs zon endilla hána surai diye giyé de manúic mara giyé. Toi báin, ekkán sobse dhoóñr hóbor báin, ekkán beca beci, beca beci dhoóñr dhoóñr activist ókkol endilla zun asé, fura duniyar beca beci dhoóñr dhoóñr activist ókkol, tará jaáñs loiyóre yar age ebbar duibar Gazar hañsa hañsa, Gaza zaibolla buli hána fina loiyóre, bot loiyóre giyé de asé. Israelor torfóttu ítarare endilla Gazar foóñsibar agottún ítarare giraftar gorí félaiye, giraftar gorí baade ítara zar decót tará duñrai di félaiye. Kintu yá baade ítara arekbar, buzzó né, dhoóñr dhoóñr activist ókkol tará toiyar óiye, toiyar ói baade ekkán bot loiyóre endilla Italy náki endilla Spain ottún tará bot loiyóre Gazar ikká rowana diye, rowana di tará ya aiyér, Gaza dháke dháke aiyér, kintu báin report or mazé ki hoiyé só, Israelor ziín ki asé báin, Israel ehón plan gorédde, Israelor development ókkole mane plan gorédde, zibá mane petrolilla jaáñs aiyér, dhoóñr dhoóñr activist ókkol, fura duniyar dhoóñr dhoóñr activist ókkol bot loi aiyér de, bot yíanore endilla detain gorí félaibolla buli, kobza gorí félaibolla buli ore kucíc gorér. Toi hás gorí mane activist ókkol iín yar ageyó ebbar duibar aibólla buli kucíc goijjíl, kintu Gazat no foóñsibar agottú Israelor military ókkole zaiyóre ítarare dóriyoré zar zar decót mazé tará tará deport gorí di félail, duñrai di félail. Ehón ítara abar dola óiyoré, Buijjó né, abar hána fina loiyóre, abar jaáñs Arkan loiyóre, Arkan but loiyóre, tará beca beci activist ókkol Gazat aibolla buli, mane tará borabor doijja laimmé goi aiyér eri, mane Israele plan gorédde tarare foila dóriyóre detain gorí felaibolla buli, mane detain gorí dóri decót tará abar duñrai di felaibolla buli, mane Gaza ma tará munat foóñsito no dibo, ya, ar duibar foóñsito no dibo, arekbar foóñsi dibo nizore. Kiyólla hoilé activist ókkol iman Gaza zaile motor, Gaza ma ki halot, keén keén óiye, keén keén goijjé de, fura duniyar muntu aró saf gorí, clear gorí dehá zaibo, ya ki dehá za, yattu bare cúndor gorí báin dehá zaibo. Tolla Israele bilkul no saádde hondilla hoilé Gaza ma Israele zeén genocide goijjé, fura duniyai dekó. Toi báin, onorare ya ziín hoiyum, ín hás goríyore baáror hotá hoiyum, ín óilde foila cúruttu onorare ziyán hoiyum, ín óilde Afganistanor hóbor ziyán asé, yíanor hoiyum de. Hás gorí báin, Afganistanor beca beci hótora, beca beci hótornak, endilla búsal giyé, búsal endilla hótora óiye de báin, report mutabek báin, endilla 800 foijjonto manúic ekku búsal ibár zoriya manúic mara giyé, 80 foijjonto aró bout manúic morar lokko ebar asé. Kiyólla hoilé báin, búsal ibá endilla hótora óiye de, búsal ibár zoriya ziín building ókkol asé báin, building ókkol do báinge, building ókkol bángonor zoriya beca beci manúic building or tola 80 foijjonto tuwai no fare endilla asé. Ótolla buli aró barit fare mora. Ar báin, gáil óiye de manúic bóle endilla 2500 uore lóti manúic gáil óiye gorí. 2500 manúic gáil óiye ekku búsalor zoriya báin. Endilla gáil ar mora aró mumkin baribar asé, kiyólla hoilé zedún mora ar gáil asé, ín asé, tarare tuwai no fa, mora yó bekkún tuwai no fa, gáil yó bekkún tuwai no fa. Toi báin, report mutabek asé, ziín muntu aiccé report yían, ehón báin halot beci hóraf báin, kiyólla hoilé e búsal ibár zoriya báin, ziín Afganistan ma beca beci onora ki bekkún faári, beca beci faáror zoriya ziín búsal ibá endilla óiye de, faár ókkol endilla bángi bángi rasta ókkol naçi giyé goi, rasta ókkol naçanor zoriya manúic ókkol ziín tole ói giyé de asé góror, únore rescue goríbolla buli, basaibolla buli gari loi zaiyó no farer. Etolla sirif helicopter loi estemal gorí manúic únore basaibolla buli kucíc gorér de endilla lok fai giyé ar dahá giyé de asé. Tobe endilla beca beci kucíc gorér ar baár decóttunó beca beci modot gorér de endilla, ehón endilla Pakistanor torfóttun endilla ba endilla decóttu, kiyólla hoilé báin, onora to hoi faro, 2021 or mazé na Afgan sorkar boinné, Afganistanor zibá Taliban sorkar boinné. Tobe tarár torfóttu endilla dhoóñr dhoóñr plane, mane helicopter ókkol asé, kintu beci nai. Endilla baár decóttu de hom modot, plane, helicopter ókkol loiyóre manúic ókkolore basaibolla buli baár decóttu de helicopter ókkol aiccé hoódde, basai endilla modot hísabe endilla Pakistan loi endilla ata facar dec ókkolore modot gorér hoódde endilla lok fai giyé. Tobe hás goríyore sirif e mousomor halot beci hóraf báin, hás gorí Pakistan ar endilla Indiyar hañsale Pakistan loiyóre ar endilla ar ki asé, sorry, Afganistan. Endilla tini decór mazé mousomor halot beca beci hóraf, endilla hás goríyore zor tor beca beci zor, onora hoi faro, yar age Pakistanor mazé 300 na 500 foijjonto manúic mara giyé, sirif kiyór zoriya, endilla faní banor zoriya. Tobe hás gorí ehón dec ínor mazé hom mikká óileyo kessú kessú zagar mazé ehón aró baribaró asé, Afganistan, sorry, Pakistanor mazé zor baribaró asé. Tobe halot beca beci, mousomor halot iyot elaka iyar mazé beca beci hóraf dec diyan tiyan iyar mazé. Te hás gorí Afganistanor mazé ehón zibá giya soillé, buijjó né báin, endilla búsal soillé, zibár zoriya 800 or uore lóti manúic mara giyé, ar 2500 or uore lóti manúic gáil óiye, en hoiyóre báin Afganistanor zibá ehón government asé, ibár spokesperson zibá asé, Talibanor spokesperson, ibár torfóttu elan goijjé. Tobe ekkán sobse dhoóñr hóbor zibá Cainar mazé uggwá zibá meeting óiye, SCO hoiyóre zibá meeting asé báin, ei meeting ibár mazé hás gorí Korean dhoóñr dhoóñr dec ókkolor endilla delegation aiccé. Dhoóñr dhoóñr dec ókkolor bútore hás gorí onora hoi Pakistan, Caina, endilla India, hás gorí Russiar president Vladimir Putin eddu aiccé, Kim Jong Un aiccé, endilla hás gorí endilla Amerikar opposite mikká dec ókkol ziín asé, ín beci aiccé, hás gorí ere bútore endilla Turki aiccé, ar hás gorí especially endilla Iranottúno, Iranor zibá president asé Masoud Pezeshkian ibá giyé, hás gorí fottí decór dhoóñr dhoóñr president ókkol loi meeting ibá óiye, ei meeting ibá gorér kiyólla hoilé, mane endilla politically, ar endilla economically decór torkilla buli hoiyóre, endilla hár ekkán jinis ibálla buli meeting ibá tará mocuwara gorí ki gorí diba, boiyé diba. Endilla mesal G20 asé, endilla dhoóñr dhoóñr dec ókkole boiyóre uggwá uggwá mocuwara gorí diye, mocuwara asé, ibá Cainar mazé goijjé. Tobe hás gorí ibár mazé beca beci dhoóñr dhoóñr dec ókkol dola óiye, hás gorí báin ehón Amerika hodin ziín goddari gorér, onora to hoi faro, ze honó decór uore eto hotá no manile mottor ki goré, dola loi rate félai de, hás gorí UN loiyóre bol goré, tariff lagai de, mane sódorir mazé, mesal hár ekkán dece sódori goré, mesal tor mesal añí onorare hoi, endilla Bangladecóttu hodin malfottor loiyóre Amerikat besedde asé. Amerikattú hodin mal eçé Bangladecór mazé besedde asé. Endilla óile Amerikar mal ziín Bangladecór mazé aní besedde asé báin, íinot mohónga gorí de Amerikar íin kina forer dóri. One hodin ziín Bangladecór mal hodin illa ziín Amerika loi zai beser goi, íinor dam zodi óssa óile báin, te hondilla óibo? Ulla fulla ói no zagói, mesal tor Bangladecór mazé 30% tariff lagai. Illa Amerika de fottí decór mazé fúnodde asé, test lagadde, test ibá hondilla hoilé Amerikar jinis eçé one step illa ki lagai no faribá, test lagai no faribá. Amerikaye onor cisor uore test lagai dibo. Illa hoilé one uggwá gonzi Bangladecór mazé banaiyó 100 tiya. Ibá Amerikar mazé 100 tiya di besór. Bangladecór gonzi, Bangladecót hossá fissá bekkín haçiyar 100 tiya dóri Amerikat besór. Amerikar Donald Trump ibár uore 30% tariff lagai diye. Illa hoilé 130 tiya boni zaibo gonzi ibá. Fottí din illa maincé 1000 estemal gorédde Bangladecór gonzi uggwá 100 tiya dóri, ibá zodi 130 tiya di kina foredde óile maincé no kinibo. Kiyólla 1000 añára use gorí aidde 100 tiya dóri gonzi ibá, añára 130 tiya di kiyólla loiyum hoilé no kinibo. No kinile mottor Bangladecór sódori zibá asé, gonzi ókkol loizai loizai besedde. Onorá example olla hoidde. E gonzi ibá ar maincé no kinibo. Kiyólla 100 tiya gonzi ibá añára 130 tiya di kina foredde añára bóli ar no kinibo. Toi ben hás gorí endilla Amerikaye uggwá gonzi Bangladecór mazé di feçai. Amerikaye hoddé gonzi bese Bangladecót di feçai. Amerikaye domki diye de ei gonzi inottu test loi no faribí. Test loi no faribí en hoilé mottor endilla zin gonzi asé bái, in Amerikattú hossá de 80 tiya. Amerikaye besi de 100 tiya. 90 tiya besileyo maincé loibo. Kiyólla 100 tiya, 100 tiya bese de gonzi, kintu 90 tiya bese Amerikar gonzi Bangladecór mazé maincé eske loibo. Kiyólla Donald Trump e test loito no dibattú no. Test loito no dile mottor ossa gorí besi fare, ossa gorí besi mottor maincé fulattún baró beci loibo. Endilla Amerikar sódori Bangladecór mazé beca beci besa ór, beca beci faida gorer, kintu Bangladecór zibá ki asé, sódori asé, ibá Amerikar mazé hom soler. Kiyólla Donald Trump or tariff or zoriya, Donald Trump or ki asé, ki or zoriya, tax or zoriya. Tobe tax zibá estemal gorer, ibár zoriya beca beci dec ókkolottu beca beci luksan ókkol ór. Toi zinor zoriya aijja dhoóñr dhoóñr dec ókkol ehón Amerikar torfóttu sir ói zargói, ar China loi Russia loi sódori gorer dilla beca beci dec ókkol ehón barai félai de asé, hás gorí India ar endilla, onora to hoi faro Iran, endilla North Korea, endilla Pakistan, hás gorí ehón Amerikar loi to aró endilla China Russia loi sódori goríbolla bóli kucíc gorer. Kiyólla hoilé China Russia ye e tax zibá asé ibá no lode yíanolla bóli re, cúndor gorí goré de yíanolla bóli. Amerikaye tax loi goddari goré de yíanolla bóli. Hás gorí meeting ibár mazé inor babote mocuwara óibo, na hoi fari kiyólla hoilé bái, onora dec ókkol zin asé, dekódde asé, in bekkín Amerikar tariff loi re, Amerikar tax loi re, in duk fa dilla dec ókkol, ótolla bóli ita meeting ibár mazé Amerikar babote ar hás gorí Europe or babote zin asé inor babote hélaf tará mocuwara ókkol gorí nizor decor economic ar faidalla bóli mocuwara ókkol ibár mazé goríbo. Te hás gorí aijja hóbor eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Te onora buzi faijjó bóli acá gorí, hás gorí onora tariff or hotágan buzi faijjó bóli acá gorí, kiyólla onora buzáibolla beci kucíc goijjí tariff ze asé. Eddúr foijjonto ze báiyainde saisé tará dilor bútore cúkuriya. Toi en fottek báiyainde request, channel ore subscribe gorí support gorí zaiba, ar fottek bái video gán faille share gorí ar fottek bái sai faribólla bóli kucíc goríba incállah. Añí acá gorí onora ar video share gorí support gorí zaiba bóli.